Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Терроризмы ныхмӕ тох кӕныны фарстайыл бӕстон ӕрныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Цавӕр уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ ма саразӕн ис вазыгджын объекттӕ бахъахъхъӕнынӕн, ууыл дзырдта Сергей Меняйло терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырды. Ирон Нартиадӕйы азимӕ баст культурон мадзал сарӕзтой. Дзӕуджыхъӕуы нывкӕнынады училищӕйы студенттӕн бакастысты лекци «Нарты бӕстӕм дуар». Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Адӕм куы зӕгъой, адӕмон зарӕг у, уӕд, зӕгъгӕ, ныффыста хорз поэт. Афтид уымӕй дӕр и зӕгъын, кӕй нӕй рох кӕнын Гигойы ном. Алагиры районы ӕрхъуыды кодтой сӕ зындгонд ӕмзӕххоны ном. Поэт, зарджытӕ фыссӕг, тӕлмацгӕнӕг Цӕгӕраты Гигойы мысӕн изӕр ацыд районы центрон библиотекӕйы. Поэты райгуырдыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Сергей Меняйло хъӕбатырдзинады орден радта бархионты къорд Алания-йы ӕфсӕддонтӕй иуӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты указӕй цардӕн тӕссаг уавӕрты сӕрмагонд хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, лӕгдзинад кӕй равдыстой, уый фӕдыл республикӕйы бархион ӕфсӕддонтӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты Хъӕбатырдзинады фондз орденӕй. 13 майданы райстой ӕвзыгъддзинады тыххӕй. 12 ӕфсӕддоны та систы Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд ӕфсӕддон архайӕгы майданы хицӕуттӕ. Ацы хӕрзиуджыты хай фӕсивӕдӕн радтон тохы быдыры. Сӕ кӕцыдӕр хай сын сластон республикӕмӕ, цӕмӕй сӕ радтон, отпусчы чи ис ӕмӕ хи чи дзӕбӕх кӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕн, загъта Сергей Меняйло. Ныфс мӕ ис, дарддӕр дӕр нӕ лӕппутӕ сӕхи хъазуатонӕй кӕй ӕвдисдзысты, уымӕй, бафиппайдта сӕргълӕууӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг амыдта терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырд. Дзырдтой терроризмы ныхмӕ уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ, ахуыргӕнӕндӕттӕ, артаг-энергетикон комплекс ӕмӕ промышленнон объектты фӕхуыздӕр кӕныны, стӕй республикӕйы ахуырдзаутимӕ профилактикон куыст кӕныны тыххӕй. Ахуыргӕнӕндӕтты ӕдасдзинадмӕ уӕлдай цӕстдард здӕхт кӕй цӕуы, уый тыххӕй фехъусын кодта бӕрнон министр Алыбегты Эллӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы куысты уагхӕлдтыты фылдӕр хай аиуварс кодтой. Фӕлӕ ма республикӕйы уӕддӕр ис ахӕм ахуыргӕнӕндӕттӕ, видеоцӕстдард ӕмӕ фӕдисы сигнализацийы системӕтӕ кӕм нӕй, стӕй инженерон-техникон амӕддзӕгтӕ цух кӕцытӕ сты. Сергей Меняйло бабар кодта ног ахуырадон азы райдианмӕ ӕппӕт уыцы терроризмы ныхмӕ мадзӕлттӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын. Промышленность ӕмӕ инвестициты министрадӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта дыууынӕм апрельмӕ Цӕгат Ирыстоны промышленнон куыстуӕтты хыгъд саразын ӕмӕ сӕ басгарын, паспортизаци сын скӕнын. Республикон артаг-энергетикон комплексы бӕстыхӕйтты куыст дӕр терроризмы ныхмӕ мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ саразын хъӕудзӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма бацархайдта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виктория Абрамченко ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты разамонджытимӕ ӕмбырды. Арӕзт ӕрцыд видеоконференцийы хуызы. Ныхас дзы цыд хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгтимӕ архайыны фӕдыл реформӕйы тыххӕй. Виктория Абрамченко ӕмбырд архайджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Владимир Путин хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгты ныгӕндты 5% фӕкъаддӕр кӕнын кӕй бабар кодта, уый. Цӕгат Кавказы субъекты разамонджытӕ радзырдтой, уыцы хъуыддаджы уавӕр сӕ регионты куыд у ныртӕккӕ. Сергей Меняйло конференцийы архайджыты базонгӕ кодта нӕ республикӕйы егъау инвестицион проектимӕ. Уый фӕлгӕты хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа хауӕццӕгтӕ дихгӕнӕн комплекс. Уыдзӕн дзы бырон ӕвзарӕг ӕртӕ линийы. Алкӕцыйы хъомыс дӕр дзы уыдзӕн 100 000 тоннӕйы азмӕ. Фыццаг лини у ныридӕгӕн цӕттӕ. Дзанайты Барисы разамындӕй хицауады ӕмбырды ныхас цыд социалон инфраструктурӕйы объекттӕ аразыны фӕдыл бадзырдтӕ бафыссыны тыххӕй. Уыцы куыст ныр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Вазыгджын у бадзырдтӕ рагагъоммӕ бафыссын ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнын райдайын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, культурӕ, спорт, цӕрӕнуӕтты коммуналон ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарадтӕ, ӕхсӕнадон бынӕтты аивкӕнынады куыд арӕзт цӕуы уыцы куыст, уый тыххӕй радзырдтой дзуапдӕттӕг министртӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕ. Хицауады сӕрдар бабар кодта министртӕн, цӕмӕй социалон-экономикон объектты арӕзтад дарддӕр дӕр ахӕццӕ кӕной. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр уыцы хыгъдмӕ бахастой Беслӕны, Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты мадзӕлттӕ. Бӕрнон министртӕм та Дзанайты Барис фӕсидт, цӕмӕй рагагъоммӕ фӕрӕзтӕ агурой. Афтӕмӕй социалон, коммуналон ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон ӕмгъуыдӕй раздӕр сцӕттӕ уыдзысты. Нам необходимо участвовать в доп. Программах 2023 года. Сегодня есть такая возможность. Необходимо подавать заявки на современный транспорт, развитие инфраструктуры, поэтому это все нужно отрабатывать. Ну и самое главное, я хочу обратить внимание на наше распоряжение правительства. Давайте, значит, подготовимся. Здесь также необходимо отстоять на федеральном уровне все наши пожелания, ну и уже готовить заявки на 2024 год. Куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъайы регионалон къӕпхӕн ацӕудзӕн цыппӕрдӕсӕм апрелы. Архайдзӕн дзы дыууын фондз куыстдӕттӕджы. Сӕ фылдӕр сты егъау промышленнон куыстуӕттӕ, уыимӕ арӕнхъахъхъӕнӕн службӕ ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариат. Куысты бынӕттӕ ссарыны фадат уыдзӕн бӕстӕйы иннӕ регионты дӕр. Армукъа сараздзысты фондз бынаты, се стырдӕр национ музейы фойейы. Скъолаты, училищӕты ӕмӕ техникумты рауагъдонтӕн та сӕ бон ӕрбацӕуын у профессионалон цӕттӕдзинады центрмӕ. Уым сӕ арвитдзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕм. Районты уыдзӕн ӕртӕ фӕзы Ӕрыдоны, Беслӕны ӕмӕ Алагиры культурӕйы хӕдзӕртты. Мӕздӕджы ӕмӕ Кировы районты цӕрджытӕ ӕппӕтхъӕугӕ информаци райсдзысты куыстдӕттыны бынӕттон центрты. Наш субъект относится к числу республик с высокой напряженностью на рынке труда. Это означает, что мест работы значительно меньше, чем желающих заместить эти вакансии. Поэтому мы считаем, что для каждого, кто сейчас нуждается в работе, это будет очень полезно. И вообще хочется, чтобы наши жители лучше ориентировались в тех предложениях, которые есть на сегодняшний день. Мы действительно переломили тренд на высокий дефицит рабочих мест и считаем, что нам есть что показать. Дзӕуджыхъӕуӕн ратдзысты 1873 азы император Александр Дыккӕгӕм цы гербы эскиз сфидар кодта, уый. Бирӕ рӕстӕг документтӕ уыдысты Уӕрӕсейы Центрон паддзахадон историон архивы фондты. Горӕты администрацийы культурӕйы управленийы разамонӕг Мӕрзойты Руслан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй абон дзӕуджыхъӕуккаг делегаци фембӕлдзӕн Санкт-Петербургы Геральдистты советы минӕвӕрттимӕ. Уым сбӕлвырд уыдзӕн, эскизтӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзысты, уый. 105 азы цы гербы историйыл цӕуы, уый ногӕй уыдзӕн нӕхимӕ, бафтыдта Мӕрзойты Руслан. Горӕты нырыккон герб фидаргонд ӕрцыд 1994 азы. Геральдисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йыл хъӕуы бакусын ӕмӕ йӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Дзӕуджыхъӕуы программӕ «Городские практики»-йы фӕлгӕты арӕзт цӕуынц ахуыртӕ горӕтты рӕзты къабазы специалисттӕн. Архитектортӕ, амалхъом адӕм, дизайнертӕ ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕ архайынц онлайн-лекцитӕ ӕмӕ практикон ахуырты. Байхъусдзысты ӕртӕ сӕрмагонд темӕмӕ. Кӕронбӕттӕны та бавдисдзысты сӕхи куыстытӕ. Бӕстыхӕйтты ӕддаг бакаст куыд саив кӕндзысты, информацион конструкцитӕ дзы куыд сфидар кӕндзысты, стӕй горӕты дизайн-коды проект куыд ӕххӕст кӕндзысты, уый. А мастер-план – это наш проект тоже, который мы делаем совместно с администрацией города, с правительством республики и со всеми стейкхолдерами, жителями, экспертами, представителями бизнеса. Это наша будет совместная стратегия развития с предпроектной аналитикой, с проектными предложениями, с дорожной картой, с, ну, с предполагаемыми финансовыми инструментами реализации, ну, для будущих этих решений в мастер-плане. В рамках программы были выбраны две пилотные улицы. Это улица Кирова и улица Куйбышева. Всех ребят мы разделили на шесть различных групп. За каждой группой закрепили определенные участки улицы. И в рамках данной программы провели антропологическое исследование. Нарты бӕстӕм дуар. Ахӕм сӕргондимӕ лекци ацыд Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Азанбеджы номыл нывкӕнынады училищӕйы. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг, ахуырадон уагдоны директор Хетӕгкаты Аслан. Нывгӕнӕг-монументалист, цӕстуынгӕ ӕрмӕгӕй пайда кӕнгӕйӕ, студенттӕн радзырдта, Нарты кадджытӕй ист фӕлгонцтӕ йӕ куыстыты куыд равдисы, уый тыххӕй. Сфӕлдыстадон фембӕлды бацархайдта республикӕйы культурӕйы министр Галазты Эдуард. Мадзал баст у ирон нартиадӕйы азимӕ. Хетӕгкаты Аслан монументалон жанры цы куыстытӕ сфӕлдыста, уыдоны хсӕн Намысы мемориалы мозаикӕ, Кировы уынджы фӕлладуадзӕн скверы хӕдзары къулыл зӕронд Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ, Хуссар Ирыстоны ирон драмон театры цар ӕмӕ къултӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Нарты кадджыты тыххӕй зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕры хъомылады сты ахадгӕ фӕрӕз. Мӕнмӕ зӕрнывтӕй уал азы кӕй скодтон Нарты кадджытыл тематикӕйыл. Мӕ уыдон абон сывӕллӕттӕн равдыстон. Махмӕ чи ахуыр кӕны, мӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр хай ну, нӕ цӕуынц. Чи кӕм и уыцы нывтӕ, чи кӕм и проекттӕ никуы сӕвдыстон ӕз дӕр. Ну, конкурсы-иу сӕ равдыстон, фӕлӕ цӕй тыххӕй скодтам, цӕмӕй Нарты кадджытӕ кӕсын райдайой ӕппӕт фыццаг. Зыдтон ӕй, стыр адӕймаг кӕй у, уый, фӕлӕ мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди, цас стыр. Раст загъта йӕхӕдӕг Аслан Казбекович абон. Монументальный живописӕй архайы, мӕн нӕй фадат, цӕмӕй йӕ куыстыты нардӕм ӕрхӕсса. Мӕ студенттӕ дӕр бирӕтӕ нӕ зыдтой, ныв кӕй кӕны, уый. Мӕ абон ын ӕй фенын кодта иууылдӕр йӕ куыстытӕ. Ацы лекцийы фӕстӕ нын бирӕ фӕрстытӕ фӕзындис ӕмӕ парӕтӕ нын куы уа Аслан Казбековичмӕ, уӕд ын сӕ нӕмӕнгӕй ратдзыстӕм. Поэт, зарджытӕ фыссӕг, тӕлмацгӕнӕг ацы аз ӕххӕст кӕны 100 азы Цӕгӕраты Гигойы райгуырдыл. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Цӕгӕраты Гиго фыссын райдыдта, хӕстӕй куы сыздӕхт, уӕд. Йе мдзӕвгӕты банкъарӕн ис, куыд зӕрдӕбынӕй уарзта йӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ райгуырӕн зӕхх. Алагиры районы чиныгдоны сарӕзтой поэты мысӕн изӕр. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕхсӕнадон кусджытӕ, Гигойы ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстад уарзджытӕ. Стыр курдиаты хицауы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн, ӕмӕ ацы зарӕджы ныхӕстӕ ӕнӕзонгӕ кӕмӕн сты. Уӕвгӕ, ацы хъӕрмуд ӕмӕ хъӕбулы уарзӕгой зӕрдӕйы монцтӕй дзаг арф хъуыдыджын аив рӕнхъытӕй кӕддӕр ӕмдзӕвгӕ снывӕзта поэт-зарӕггӕнӕг Цӕгӕраты Гиго. Йе мдзӕвгӕты бындурыл фыст зарджыты нымӕц сӕдӕйы фылдӕр сты. Гигойы кӕстӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ мыггаджы ирддӕр минӕвары сфӕлдыстад хуымӕтӕджы не ссис адӕмон. Уымӕн ӕмӕ сӕ фыста, йӕ адӕмыл иузӕрдион чи уыд, ахӕм адӕймаг. Фыссӕг йе сфӕлдыстадӕй ӕххӕссыд алы фӕлтӕртыл дӕр. Фыста куыд хистӕры кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уый уыди зындгонд поэт, бирӕ зарджытӕ йын ис, мӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Гиго сӕ ныффыста, заргӕ та сӕ кӕнынц, ӕмӕ ӕнхъӕлынц адӕмон ныхӕстӕ сты. Адӕм куы зӕгъой, адӕмон зарӕг у, уӕд, зӕгъгӕ, ныффыста хорз поэт. Афтид уымӕй дӕр и зӕгъын, кӕй нӕ рох кӕнын Гигойы ном. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг хъӕбатыр, ӕцӕг патриот ӕгӕрон уарзтӕй уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Йӕ сӕрӕй йӕ уд дӕр нӕ хӕлӕг кодта, знаджы топпы ныхмӕ йӕхи ӕппӕрста ӕмӕ йын сфӕлдисӕджы цӕст бауарзта алӕмӕты хорздзинад, цард. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ баст ӕмдзӕвгӕтӕ Гигойы сфӕлдыстады ахсынц уӕлдай бынат. Уӕллаг Ир, нӕ фыдӕлты авдӕн, фӕрнӕй дыл дӕ бонтӕ цӕуӕнт. Уӕларвӕй дӕм хурзӕрин худы, ӕрттивыс йӕ тынтӕм ды дӕр. Уӕллаг Ир, тӕхуды, тӕхуды, ӕнусмӕ дӕ зӕххыл фӕцӕр. Нӕ хъӕуккаг. Ам поэт-зарӕггӕнӕг Цӕгӕраты Гигойы фыдыуӕзӕгыл тынг ӕхсызгонӕй азӕлы ацы хъуыды. Уӕвгӕ, уый йӕ цӕргӕ уӕлӕуыл ахӕм ирд фӕд ныууагъта, ӕмӕ ныр кӕд дӕсгай азтӕ рацыд, уӕддӕр йӕ ном уӕллагирӕгтӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон. Уӕдӕ Алагиры сӕйраг чиныгдоны кусджытӕ та сӕ хӕсыл банымадтой фыссӕджы 100 азы юбилеймӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кӕнын. Фӕхуыдтой кадджын уазджыты, йе мсис хӕлӕртты, фысджыты цӕдисы уӕнгты, мыггаджы минӕвӕртты, горӕты цӕрджыты. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уым архайдтой мӕнӕ сывӕллӕттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ чи касти, гыццыл сывӕллӕттӕ. Уыдон иууылдӕр сты, фӕндырӕй нын чи цӕгъды, уыдон сты Гигомы Максимӕн йе рвадӕлтӕ, Цӕгӕраты сывӕллӕттӕ. Йӕ мидис дӕр нын уый мидӕг уыди, цӕмӕй равдисӕм, ацы Цӕгӕраты мыггаг цас дзӕбӕх адӕм и, курдиатджын. Мӕнӕ сӕм цы курдиатджын фӕсивӕд и, йо-йоуыл дзурӕг у сты. Максим, Гиго, Созырыхъо, уыдон ном нӕ ферох уыдзӕн. Цӕгӕрайы фырт йӕ удуӕлдай куыстӕй, йӕ цӕстуарзон лӕггӕдтӕй Фыдыбӕстӕйӕн сӕнусон кодта йӕ ном. Йӕ къухы бафтыд ӕмдзӕвгӕты ӕхсӕз ӕмбырдгонды рауадзын. Кодта тӕлмацгӕнӕджы куыст дӕр. Суанг ма Муссӕ Джалилы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр иронау азӕлыдысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ. Хъалмыхъаг нывӕфтыдтӕ, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм рагон фыстытӕ, ирд ахорӕнтӕй нывӕзт нывтӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы сфӕлдыстадон къорд «Вдохновение»-йы ӕрмдӕсныты равдыст. Фенӕн дзы ис монгойлаг рӕсугъд фыссынады экспонаттӕ дӕр. Куыстытӕ сты цымыдисаг ӕмӕ аив. Уазджытӕ разыйӕ баззайынц. Экспонаттӕ фенӕн ис дыууын фыццӕгӕм апрельмӕ. Иу агъуысты монгойлаг, бурятаг ӕмӕ хъалмыхъаг культурӕйы ӕнусты ӕвдисӕнтӕ. Ӕрмдӕсныйы хъӕздыг истори ӕвдыст цӕуы цымыдисаг экспонатты. Дисы ӕфтауынц нывӕфтыдтӕ, абстрактон нывкӕнынад ӕмӕ рӕсугъд фыссынад. Авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстыты мидис хъуамӕ ӕрбацӕуӕг йӕхӕдӕг бамбара йӕ миддунемӕ гӕсгӕ. Осетия является одной из самых сильных школ именно в искусстве изобразительном. И уже привозя не первый раз именно молодых художников, они здесь вдохновляются, и им для развития дальнейшего это очень необходимо. Цымыдисаг куыстытӕ дисы ӕфтауынц, ӕмбал сын кӕй нӕй, уымӕй. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ныв автор сфӕлыста мынӕг ахорӕнты, уӕвгӕ хуызтӕ дӕр цардыл дзурӕг сты. Уый та бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй у алывӕрсыг, кӕмдӕр ӕнӕзонгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй дзаг. Уыцы зындзинӕдтӕ фӕзынынц, нывтыл цы адӕмы сурӕттӕ ис, уыдоны цӕсгӕмттыл. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы нывыл сылгоймаджы цӕстӕнгас у тынг арфхъуыдыджын, йӕ цӕсгомыл та хъазы мидбылхудт. Нывмӕ кӕсгӕйӕ, цалдӕр уысммӕ адӕймаг сагъдау аззайы. Мах ацы сылгоймаджы цардӕн ницы зонӕм, фӕлӕ йӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг дары ӕгӕрон куырыхондзинад ӕм кӕй ис, уый. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зын цард кӕй фӕкодта. Мне кажется, все-таки нужно немножко дать того, что показать пример, каким можно быть человеком, пройти прям репрессии, все что угодно, тяжелые времена, но при этом оставаться жизнерадостным. Это очень важно. Дунейы астӕу алӕмӕты чызг нывыл ӕвӕрд ис егъау нысан, равдисын ӕмыр ӕмӕ сусӕггаг рӕсугъддзинад. Уӕдӕ ам дӕр та сау мигъты ӕхсӕнӕй арвӕрдын фӕзын-фӕзын кӕны, уый та у ныфсы нысаниуӕг. Бий баатыр болбас, нек үйин баатыр. Билик баатыр болбас, түмүн үйин баатыр. Переводится так. Если ты богатырь сам по себе, ты силен и так далее, то ты останешься как богатырь в одном поколении, а тебе будут помнить то, ну, только вот то, что был такой сильный ты и так далее. Но если ты богатырь своей мудростью, ну, это образно, да, если ты как бы мудрый, то ты останешься в веках на много, на много тысячелетий. Уӕдӕ рӕсугъд фыссынад та у аивады ӕвдисӕнтӕй иу. Тынг цымыдисаг архайд у. Нывы алы дамгъӕ дӕр арӕзт у цалдӕр хайӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы равдыстмӕ чи ӕрбацыд, уыдон ам алыхуызон цымыдисаг ӕнкъарӕнтӕ райстой. Эмоции, наверное, бьют через край. Мне до безумия понравилась эта выставка. И все эти работы, сама каллиграфия. Вот. И очень интересно всегда узнавать о других культурах, языках, народах. Для меня это прям отдельный вид удовольствия. Рӕстӕг ивы, фӕлӕ ӕнӕивгӕ у аивад. Иу дуг кӕм ахицӕн вӕййы, уым райдайы иннӕ. Ног рӕстӕг аивадӕн дӕр уӕлмонц ӕнкъарӕнтыл бафтауы, фӕахъаз вӕййы йӕ рӕзтыл, сахады ногдзинӕдтӕм тырнындзинадыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Аннӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта уӕгъдибар хъӕбысхӕсты республикон чемпионат. Архайы дзы сӕдӕ богалӕй фылдӕр. Се хсӕн дунеон ӕмвӕзады архайӕг спортсментӕ. Ерыстӕ цӕудзысты дыууӕ боны. Сӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ чемпионат азӕй-азмӕ хуыздӕр ацӕуы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ. Уый нӕ республикӕйы ном хъахъхъӕндзӕн ерысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны Каспийскы. Мы всегда занимаем ведущие позиции, всегда претендуем на самые высокие награды, поэтому мы с надеждой смотрим, что этот чемпионат принесет нам золотые медали в том числе. Поэтому идет нормальная планомерная подготовка к чемпионату России. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ, дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.